chọc. Thank you, Mr. President. Mr. Witness, I want to talk now about one of the main reasons that you've given for the decrease in the number of skulls at Chiang Khai from the original examination figure of 8,985. You said this morning that while the skulls were still on the ground, before going into any stupa, that some had fallen back into the grave, and others had been eaten by cow. My question, do you know how long the skulls ហើយនឹងឆ្អឹងដតីទៀតហ្នឹងត្រូវបានគេទុកនៅលើដីហ្នឹងប្រហែលប្រមាណដែរមុនពេលដែលគេលើកយកទៅដាក់ស្ដូបហ្នឹងបាទតាមការសាកសួរនឹងការស្រាវជ្រាវកន្លងមកមានរយៈពេលចន្លោះពីខ្ញុំមិនមិនមិនច្បាស់ប្រមាណទេប៉ុន្តែអតិថិដែលនៅផ្ទាល់ដីរយៈពេលប្រហែលជា 2-3 ឆ្នាំបន្ទាប់មកបានមានលោកនាងសាយនឹងបានប្រាប់ខ្ញុំថារយៈពេល2-3 ឆ្នាំក្រោយមកបានលើកអធិធិធនឹងរៀបឡើងទៅលើស្ដូបឈើនៅលើស្ដូបឈើរយៈពេលជិត3 ទៅ4ឆ្នាំទើបគេលើកយកអធ្វើនៅចុងឆ្នាំ 88 នឹងធ្វើស្ដូបថ្មនឹងដូច្នេះ Okay, I want to ask you a few questions about the original wooden stupa that the bones were first moved to after they had been on the ground for 1 to 2 years. Would you leave, Mr. President, I'd like to provide to the witness and display on the screen three photographs. Those photographs well, I'll identify them for the record while the witness is looking at them with your leave. And if we can also display on the screen, these are photographs, slides 11, 12, and 13. For the record, these three photographs are E3/8063.103, E3/8063.70, and E3/8144. If we can display these on the screen, my first question to you, Mr. Witness, do you recognize this? Is this the wooden stupa that was first used for the storage of the Chiang Khai remains? បាទរូបភាពនេះខ្ញុំបានពិនិត្យមើលហើយខ្ញុំមិនបានឃើញផ្ទាល់ភ្នែកទេដោយសារសម័យហ្នឹងខ្ញុំអត់បានទៅគ្រប់វិញ្ញាណខន្ធនៅទីនោះទេខ្ញុំអត់បានខ្ញុំនៅខេត្តសៀមរាបនៅក្នុងអំឡុងឆ្នាំ1980នឹងបាទ ដូច្នេះរូបនេះខ្ញុំបានពិនិត្យមើលហើយសួរអ្នកដែលគាត់ធ្លាប់រស់នៅទីនោះថាពិតប្រាកដជាស្ដូបឈើដែលធ្វើនៅជើងឯកនឹងមែនបាទ
And so is it correct then that after being on the ground for 1 to 2 years, over the next 3 to 4 years, they were in this open wooden structure? Is that correct? But ជាត្រឹមត្រូវមែនការលើកយកមកដាក់លើស្ដូបឈើហ្នឹងក៏មិនទាន់មានការគ្រប់គ្រងឲ្យបានដិតដល់ហើយលោកមើលទៅរូប color របៀបអាមិញហ្នឹងរូបពណ៌អាមិញហ្នឹងយើងឃើញមានការជ្រុះហើយហ្នឹងហើយដែលវាជាការបាត់បង់អាហ្នឹងដែលរូបដែលយើងមុនគេថតគេអាចប្រុងប្រយ័ត្ននឹងការស្លាកស្នាមដែលធ្លាក់ចុះហ្នឹងដូច្នេះអាការបាត់បង់ទូលេខដែលបាត់បង់នោះវាបាត់បង់ទៅតាមរយៈនឹងហើយរឿងស្ដូបនឹងទៅទៀតមិនមានអីការពារសម្រាប់សត្វពាហនៈដើរទៅស៊ីឆ្អឹងនឹងទេបាទAnd you referred, you indicated that probably sometime in 1988, the bones were moved from that wooden stupa to a concrete stupa. And Mr. President, with your leave, if I could provide another photograph to the witness and display this on the screen. This is E3-8116, ERN-0036-0020. And if we could show this on the screen, slide 14. This is a structure we're well familiar with, but I just wanted to confirm with you, was this the structure that was first built in 1988 that you referred to a few minutes ago? បាទស្ដូបនេះពិតជាស្ដូបដែលគេកសាងតាំងពីឆ្នាំ1980មែនចន្លោះ80ចុង87 88បាទហើយមិនបានខ្ញុំហ៊ានអះអាងដូច្នេះព្រោះខ្ញុំបានពិនិត្យមើលវីដេអូខ្សែវីដេអូឯកសារមួយដែលពីការសាងសង់ស្ដូបនេះបាទ And can you tell the courtEven after the bones had been moved into this encased, enclosed stupa in 1988, was there still further loss of the remains to animals or insects? Were rats or insects able to get inside of the stupa before the time that your team commenced its work? គឺថាតើមានការបំផ្លាញទេមុនពេលដែលក្រុមលោកចុះទៅដល់ធ្វើការស្រាវជ្រាវនោះបាទរឿងចំនួនបាត់បង់ដោយខ្ញុំបានជម្រាបពីព្រឹកអញ្ចឹងខ្ញុំពុំបានដឹងថាពេលដែលគេលើកឡើងលើស្ដូបថ្មនោះគេរាប់សំទោសគេរាប់ចំនួននោះត្រឹមត្រូវដែរឬអត់ប៉ុន្តែក្រោយពេលលើកឡើងមកលើស្ដូបនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបង្ហាញរូបមួយដែលយើងឃើញថានៅទីនេះមានការបំផ្លាញដោយសារសត្វល្អិតធ្វើឲ្យរូបឆ្អឹងជន់រំគ្រោះត្រូវបានពុកផុយនិងគ្មានការយកចិត្តទុកដាក់ត្រឹមត្រូវបានន័យថាខ្ញុំសរុបមកវិញបានន័យថាទុកដាក់គ្មានស្តង់ដាដោយសារគ្មានការបិទកញ្ចក់អីឲ្យត្រឹមត្រូវធ្វើឲ្យទូលីហើយនឹងសត្វល្អិតចូលបាទហើយមួយវិញទៀតដោយសារអាកាសធាតុនៅស្រុកខ្មែរក្តៅហើយសើមធ្វើឲ្យឆ្អឹងពុកផុយទៅតាមនៃការចំហាយទឹកភ្លៀងធ្វើឲ្យស៊ីប៉ះពាល់ដល់ផ្ទៃឆ្អឹងបែបនេះយើងឃើញថាឆ្អឹងទាំងនេះបានរបកជាអន្លើលើពុកផុយបាទនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញផ្ោះតាំងដូចនេះសម្រាប់រឿងចំនួនខ្ញុំសូមឆ្លើយទៅលោកមេធាវីថា
ពុំមានការបញ្ជាក់ណាមួយប្រាប់ថាការលើកមកដាក់លើស្តូបថ្មហើយពុំមានការបាត់បង់ឬការបាត់បង់នោះទេទើបតែពេលខ្ញុំអភិរិយនេះទេទើបអាចដឹងថាខ្ញុំរកឃើញចំនួនមិនដូចចំនួនដើមបាទបាទអរគុណហើយអ្នកជំនាញខ្ញុំដាក់នេះផងដាក់ចំណាត់ថ្នាក់ជីអសជីសម្រាប់ឯកសារនោះNow I understand from the evaluation report that in order to prevent further deterioration or loss, of bones, your team made some recommended some changes to the structure of the memorial stupa. My question for you is what year?ដូច្នេះខ្ញុំចង់សួរលោកថាតើការកែសម្រួលដោយដែលបានវាដែលបានរៀបរាប់នៅក្នុងរបាយការណ៍របស់លោកហ្នឹងតើគេមានការតើគេធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរទៅលើស្ដូបភាសាអត្តធិធនៅជើងឯកហ្នឹងគេផ្លាស់ប្ដូរនៅឆ្នាំណាដែរខ្ញុំអត់ទាន់ចាប់សំណួរបានទេលោកចង់និយាយពីការផ្លាស់ប្ដូរអតិធិតពីស្ដូបឈើមកស្ដូបថ្មឬមួយក៏និយាយអំពីការផ្លាស់ប្ដូរកែសម្រួលរបៀបទុកដាក់ឲ្យត្រូវស្តង់ដារកុំឲ្យមានការពុកផុយកុំឲ្យមានសត្វល្អិតចូលបាទខ្ញុំអត់ទាន់យល់សំណួរនោះបាទសូមម្ដងទៀតបាទI'm referring to the latter ខ្ញុំនិយាយអំពី specificallyអញ្ចឹងគឺអំពីអាចចំណុចចុងក្រោយហើយនឹងអនុសាសន៍របស់បណ្ឌិតដែលថាអោយរៀបចំកញ្ចក់ជា3ផ្នែកដើម្បីកុំឲ្យកដោកឡាតចូលហើយដូច្នេះខ្ញុំចង់សួរអំពីឆ្នាំតើឆ្នាំណាដែលគេរៀបចំឲ្យមានផ្ទាំងកញ្ចក់ដើម្បីការពារកុំឲ្យកដោឬក៏សត្វល្អិតផ្សេងៗចូលទៅក្នុងកន្លែងទុកអត្តធិធនោះតាមពិតការសាងសង់ស្ដូបនោះតាំងពីឆ្នាំដែលគេចាប់ផ្ដើមធ្វើមកម្លេះគេមានដាក់កញ្ចក់4ជ្រុងហើយមួយជ្រុងមានកញ្ចក់3ផ្ទាំងប៉ុន្តែការទុកដាក់នោះមិនបានបិទកញ្ចក់ហើយជួនកាលកញ្ចក់នោះបែកហើយកញ្ចក់ខ្លះទៀតបានជ្រាបទឹកភ្លៀងជ្រាបចូលធ្វើឲ្យអត្តធិធនឹងពុកដោយសារប៉ាំនឹងទឹកនឹងធ្វើឲ្យវាពុកដូច្នេះការដែលយើងធ្វើចុងក្រោយនេះយើងបានធ្វើកញ្ចក់តែមួយផ្ទាំងទេសម្រាប់មួយជ្រុងដូច្នេះ4ជ្រុង4ផ្ទាំងហើយមានក្រាលកណាត់កម្មញ័យហើយយើងមានដាក់ប្រដាប់ស្រូបយកសំណើមចេញជៀសវាងការពុកផុយហើយសម្រាប់ដែលថាសួរថាឆ្នាំណាគឺចាប់ពីឆ្នាំ1188មកម្លេះបាទនេះបើតាមរូបភាពដែលគេផ្ដល់មកឲ្យខ្ញុំនិងតាមវីដេអូដែលខ្ញុំបានមើលបាទLet me turn to one other matter I wanted to discuss. នេះខ្ញុំសូមបន្តទៅប្រធានបទថ្មីមួយទៀត Defense counsel asked you about មេធាវីក៏ពីក្តីបានសួរលោកអំពី some information that was in Dr. Vuthy's report about ក្នុងរបាយការណ៍របស់ដំតរបស់បណ្ឌិត VOEUN.តើតើតាអ្នកជំនាញវៀតណាមឥឡូវនេះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់អំពីសក្តិកម្មរបស់លោកដែលបានផ្ដល់តើលោកបានឆ្លើយថាចំនួននៅក្នុងរបាយការណ៍របស់គាត់ដែលមានថាវៀតណាមីស only went up to 45តួលេខរបស់វៀតណាមដែលដាក់ខ្ពស់បំផុតគឺ45.6នឹងជាតួលេខដែលមិនត្រឹមត្រូវមែនទេហើយប្រសិនបើមិនត្រឹមត្រូវមែនតើតាមការវាតម្លៃរបស់ក្រុមការងារលោកទៅលើអត្តធិធនឹងតើតើលេខខ្ពស់បំផុតដែលអ្នកជំនាញវៀតណាមដាក់នឹងគួរទៅដល់លេខប៉ុន្មានដែរបាទខ្ញុំបានឆ្លើយចំពោះលោកមេធាវីពីព្រឹកមិញម្ដងហើយថាតួលេខដែលលោកស្រីណាន់ស៊ីក៏លើកឡើងថាមានខ្ពស់បំផុតជាង4000នោះមិនទាន់ត្រឹមត្រូវទេហើយមានតួលេខមួយដែលមានរហូតដល់ជាង7000តួលេខទាំងនេះឯងខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាខាងការអភិរក្សនៅមជ្ឈមណ្ឌលជើងឯកគិតថាមាន7500នោះគឺតួលេខមានដែលសរសេរនៅលើ
អតិថិជននោះវាមានដល់7500ជាងបាទអញ្ចឹងបែបពេលដែលការដែលធ្វើគម្រោងសម្រាប់ការធ្វើកសោតវិច័យយើងដាក់7500បាទAnd now I want to turn to the numbers of remains that your team found. We talked already about this. If we can, I'm going to ask you about some of the figures in E3/10766. Could you leave, Mr. President, the photos on the screen? This is slide number 15. And this is the chart of yours, Mr. Expert.ការវាយសម្លាប់ដោយវិធីណាឬមួយធ្វើទរណកម្មអ្វីដែលយើងផ្ដោតនោះផ្ដោតយកតែអតិធិធនៅលើឆ្អឹងលលាដែលមានស្លាកស្នាមវាយសម្លាប់ឧបមាថាបើសិនជាយើងរាប់អានឹងយើងទទួលស្គាល់ថាជាចំនួនមនុស្សមួយខាងដូចជាខាងស្ដាំឬខាងឆ្វេងគឺជាចំនួនមួយពិតប្រាកដរបស់មនុស្សប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងចង់បង្ហាញនៅទីនេះយើងធ្វើបញ្ជីសារព័ត៌នៅពេលនេះគឺបង្ហាញផុសតាងដូច្នេះយើងយកតែឆ្អឹងលលាក្បាលយកមករាប់តែប៉ុណ្ណោះយកធ្វើជាផុសតាងដោយសារឆ្អឹងទាំងនោះមានស្លាកស្នាមវាយឬធ្វើទរណកម្មបាទ I understand entirely the reason for examining ខ្ញុំយល់ប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ខ្ញុំយកពីហាត់ថាដែលយើងពិនិត្យតែលើលលាក្បាលប៉ុន្តែខ្ញុំចង់សួរបន្តទៀតថាតាមជំនាញរបស់លោកIs there some reason that you can think of why there was more of a deterioration or loss in the number of skulls, which if we take the original examination count of 8,985, it appears that over the over 30-year period approximately before you did your review, there was a reduction of a couple thousand in the number of skulls down to 6,426, but that there were still 7,708
right humerus in these remains. Is there some reason in terms of bone preservation that there would be more losses of cranium than humerus? But khnhom som chamrieb ang chumnum nyareh tha ba jeung meul te leu tarang nih jeung aich banchiak ban tha chumnun mnuh mech ban che khnhom mon yo chumnun tang chumnun chraen chieng ke 7113 rư muoy 7708 dai che chumnun khpuoh dak te ye chumnun chuan rong kruoh dai neu sai sal dochneh ba san che lok chai krom pinit mơ pi lơ lo hốt đó phnaik tí buôn lít chua tí buôn dừng khơi tha tu lêch tầng on ấy vì ọt chlai chlong khní vì ọt sạ mà mát khní ọ bà mát tha chá ăn phlư sát đam rô khơi bòm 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 môi bòm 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 rôi đạp bòm bòm sạp tè đam đầy sát đam rô khơi bòm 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 rôi bòm bầy tu lấy tầng ăn ấy vì ăn chay chòng khné bàn đôi chân ấy dương mình ai cầm nát vô phai na muối ở việt si chùm rơi ở bệnh chia tha chợ ăn đam đáy nâng vô pì nà nâng chi sầm nua khi ông bệnh chia tới sầm nua mồn ấy sầm nua lột mệt vì nơi hàng cõi su tha mua là hai đấy ban chia chợ ăn là liệt bát việt bát trà ăn chiên chợ ăn phai xem xem nâng miên pe để buộc khi nhom thưa cả sai chia rư thưa cả sao trái nữa miên sầm nuôi chỉ tràn bàn bằng cá ớt lang là pe nô tiếng cả nạ cam ca vì đầm lấy thân nạ chiết tiếng cả nạ cam ca vì đầm lấy ăn trả chiết sầm nu để miên chầm lấy bay để ai chay lắng để ai rau khơi lắng tí mùi chợ ăn là liệt ba tiếng nô tới ban kỳ vô mọc thưa chỉ phan tỷ nơi cục tu sải tí pì cứ chỉ ca rồi miết thề cho từ non rồi đại vĩnh đôi phần màn khai môn ní dừng khơi tha miên cho ăn lồi lìa các bàn mũi trời bàn kề mình bàn phần mồ làng sắp đốt buộc nhóm bàn thưa cầm nai bằng hai đã xung gần chợ ní khi chia chấm nai mũi chia pha tang mũi bằng hai tha ca promo cho ăn lợn liệt bát bổn bàn ở vì ai cọp nep để kỷ lực là nó phọc vì trán vì cọp từ bánh há tí bảy cứ chia bánh há chay vô tới thưa ca tăng pì pùa hai mình bàn tập lập bọc vinh sầm ráp nẹt chấm ní mũi chấm nôn còn tai chia chấm nôn tách tui tê tam ca rep rop rập bọc mình chẹt mình đồn đôi chia ca vô tập thơ tăng pi po nơi bờ tê xem xén đôi chia miền ở cầm nát tra muối thuốc chay vô tập thơ tăng pi po nơi bờ tê Việt Nam bằng hai pi ô cật cam rập bò mai cả hòm nô bà hay miền ca chay chỉ tràn tiếp tại những miền tù lệ cho bà luộc bạn nơi chia chầm lời tiếng bay để thua ai tù lệ cho ăn lười liệt các bá tách chiên cho ăn phai xem xén bà thank you for that answer. Mr. Witness. I want to spend a little bit of time now asking you about the results of your team's examination of the skulls for evidence of trauma. And the first thing I wanted to make sure was clear. You've been asked some questions already about the lists of the different numbers of marks of various trauma that you noted. I just want to confirm that is it correct that your analysis was limited just to looking at these skulls or cranium? So, for example, when you were asked about number 12, finding 1,631 marks of slamming against something hard,
are we talking here exclusively about skulls, or does this include other parts of the body also? But នៅ ចំណុច ទី 12 នៃ ក្នុង តារាង យើង ឬ មួយ ក្នុង របាយ ការណ៍ របស់ សង្ខេប សរុប នៃ ការ ធ្វើ កសល វិច័យ នេះ យើង រាប់ តែ ស្លាក ស្នាម នៅ លើ រលា ក្បាល ទី សំណែក ស្លាក ស្នាម ដែល កើត ឡើង នៅ លើ ឆ្អឹង ផ្សេង យើង ពុំ បាន រាប់ បញ្ចូល ទេ ដូច្នេះ ហើយ ទើប ខ្ញុំ បាន ពន្យល់ លោក មេធាវី ថា យើង យក តែ ឆ្អឹង រលា ក្បាល យក មក ដាក់ ក្នុង បញ្ជី ទេ បាទ So, would it be correct then that these are not people who took a fall and maybe hurt their body? These are people who had significant evidence of trauma to their head. Is that correct? Yes. ខ្ញុំ បើ ខ្ញុំ ស្ដាប់ មិន ច្រឡំ ទេ លោក ចង់ សួរ ខ្ញុំ ថា អ្វី ដែល ស្លាក ស្នាម ដែល មាន នៅ ចំនួន ច្រើន ប្រេះ ស្រាម នៅ លើ លា ក្បាល ហ្នឹង គឺ ជា ស្លាក ស្នាម ដែល ធ្វើ ទរណកម្ម ឬ មួយ យ៉ាង ម៉េច ខ្ញុំ ចាប់ សំណួរ អត់ ទាន់ បាន ច្បាស់ បាទ ជា ស្លាក ស្នាម យ៉ាង ម៉េច ស្នាម ប្រេះ ហ្នឹង ចង់ បាន ន័យ ថា ជា ស្លាក ស្នាម ធ្វើ ទរណកម្ម ឬ មួយ ក៏ ការ ដួល ទៅ វា ប្រេះ ស្រាម បាទ My apologies. My question was too complicated. It's actually a very simple question. When we talk of these 1,631 cases, we're talking about evidence of injury to the skull, to the head. Correct? បាទ អរគុណ នេះ គឺ ជា ស្លាក ស្នាម រង របួស ក្បាល បាទ មិន មែន ស្លាក ស្នាម វាយ សម្លាប់ ទេ បាទ Now I want to go through a few of the សាប្រញ្ញា រង types of ឥឡូវ ខ្ញុំ សូម ចូល ទៅ សួរ ប្រភេទ នៃ ការ កំណត់ trauma that you found And we can display some of these on the screen. I want to start with evidence of beatings from injuries from wood or bamboo sticks. And you've included in E3-0647. That's the one that has the photographs of the instruments and some examples of injuries to skulls. You've included some photographs of this. With your leave, Mr. President, if I can display this on the screen, this is slide number 17. Computer. Now, in your lists of the total numbers of that your team found, number one, you have 9,802 marks of beating to necks with wood and bamboo sticks, and then you also have 2,435 marks of beating with square sticks. Am I correct that this was the most common form of a trauma that you found in your examination of the 6,400 cranium? Is this the most common form of evidence of trauma you found in your review of the skulls from Chiang Mai? ចំនួន 9,000 ចំនួនស្លាកស្នាមដែលក្រុមការងារបានរាប់បញ្ចូល
tư nông bệnh chi sở rộp ní miên bổng bốn bốn bổng bây rồi bì xa lạ xa nám nâng chơ chung dừng rập xến nhóm xông lược bánh hà tìm mùi dục mọc bệnh chế thà đầm bóng rồi xay rứ xa nám đầm bóng rồi xay rứ đầm bóng đài miên sạp hiếp trực trộm ní cư chia xa lạ xa nám vi xùm lạp đòi xa chôn rộng cua ốp bà mát bà dương mơ nâng nông rụp hiếp nâng phai về riêng tối bà xân chì dương mơ rụp hiếp đầy bụng rịch đầy thông ní dương khơi anh tha cho ăn các bá trụt là hốt đó mà xong thầm mát chôn ca pi xong thầm mát từ tam này ca viê rực bó nịa xâm lặn mà nụ nâng tài mặt đồn đối chứ nế rơ ai kia xa đầy dương rơ phó tăng đầy dương rập bằng chô bầm buôn bươn bầm bây rồi pi ní cứ chỉ xa lạ xa nám ca xâm lạp bạc mình mình chỉ ca thua tờ rôn cảm tì xa lạ xa nám biết thương thương ố ai ai mà nụ xa lạp tâm trình lục ở bên Vuthy hay xong chậm nặng thân ạ lấy ai cái thang nó phong và đã lấy chúng à so chúng qua phong anh chơi chơi to tiết bị chạy và to tiết chứ ở hay chấm sầm rap rương lạ nam tp đài lô lược lang tha vi nâng chơi trúng đại miền lạ nam nó dương miền rúp đại ban bằng hai nơi lư còn đấy dương khơi ta ăn đấy chỉ ca triệp thiệp chỉ ca lô bằng hai tha lạ nam nâng chơi trúng về miền form rồi điệp nâng được chứ đấy ca vi sầm lạp ní mình mới ca lạ nam đấy chỉ lạ nam vi sầm lạp đấy mình mới lạ nam thôi từ đoàn cảm thấy bạn quân mà rụp thuật mà nhắc đã so ê nhé Now one thing I wanted to ask you about the, when you add up the numbers of marks of eating trauma to the skulls that are recorded it comes to in total 28,000. Am I correct that the reason for that is that you found with almost every skull, you found multiple evidence of trauma? Is that correct? But trầm trời hay xạ sạp chôn rồng cô nì môi nì môi nơi lơ lìa các bà quất miên tách bẩm phật pì bạn dạng tách bẩm phật pì bùm đai miên sạ nam tại môi thì miên tách bẩm phật pì tràn bẩm phật cứ bẩm buồn bộc rùm tiếng sạ nam thôi từ đoàn cảm bạn If I could turn next to and put on the screen this comes from the same collection of photographs in E3-10647. It is a slide number 18. And it is the photograph that is titled evidence of killing by iron tool. Mr. Expert, the next highest number in your chart is what's listed in number 3. You found 5,806 marks of beatings with steel bar or axle bar. And I wanted to show you this photograph.
Is this an example of what you mean with beatings with steel bar or axle bar? And if not, do you have, can you point to us to which photographs reflect an example of a skull that was beaten with a steel bar or axle bar? This is an example of what you mean with beatings with steel bar or axle bar. But some rap look ban look like nung no some night late bap bay nung man main chia slats nam nung tay slats nam that bang hang a little ekranic could you slats nam tea bay some to slats nam tea boon could die tang poo die nicky chia die a renowned knock die a renowned knock chung ba hay ka vie nung ba jeung khoeng vie pi pi kalaing pi krau pi chmhieng sdam nung pa teu rieng trot tae proman millimeter de tae ma khang tiet keu kot vai tomleak ba chang nung samlap tae mdong pi chmhieng ba pi chmhieng khang sdam kot vai tomluh tomleak tae mdong hay pi krau nung pa hael chi vai leuk ti 1 rue ka thveu toronakam po daik ni chi daik ronong khnoh. Hi, some rap slats nam tea, the bay, day, ni ye and pita, the twitter on a cam, die up a car, ring kaung, mean slats nam bay, sams of bay slats nam nung, young some die lur, rup muited, die mean slats nam, lur rup ni, die minak nong, a pass and pun can cry. Two mean robot like bab ni, I vi, a kaung, the bat chung, pun time, man main, change slats nam. Đôi lúc này, tiếng ổ tì, khách vi tới chăm bẹc đá là liếc bá, khách vi chăm chẩm hiêng, khách vi bị cao vậy bạn. Thank you. Do you happen to have with you, with your photographs, any examples from number three? And if you're not sure, you can come. We can deal with this later, but if you have an example handy, please let us know. But no knong or pass and pun, no panic and crack, young ban look at the hall. Niku jigar behind peace slats nam, the V root book not like plurate. Hi Nichia car behind John O'Gromutid. The mean slats nam, book to mluhnung, chunk like plurate, but. Can we identify the photos somehow? I think he will mark them, but also the photograph he just showed appears in on the second page of E3-10647. It's the photograph that is at the very bottom left of the second page. I had one thing I wanted to ask you about with regard to the slicing, cutting of the throats that Him Hui and others have indicated was the common practice. Is this something that you were able to see through your examination of the craniums, or is this something that you're not able to find based on an examination of the skull? But a group John Ron Crofton, Tam Hum Huin Yita Sato Ako, Pontai, the bùm nghĩa à từ đó thì đối với nét ca đại dương vì phía râu khơi xin nam à có nơi lơ là lia các bán bỏ hai chỉ cất à sơ sơ tại đạch co chênh bí đoàn khuôn từ hai bàn tớp
mút là hốt nam mút cầm bật nó là hốt tại đó cho ăn tùm rô cho ăn cỏ co nè dương rô khứng hay miếng sạ sạ nó đời xa nhóm mà bụng ai chờ rô rụp tuấn hay nhóm màn bằng hai tí hay cá á mấy ban dương thả á mình mình thả cắp rương á nâng cắp khó khí đời xa á vì xong tôi bà rương a có hai nâng cấp việc khóc nỉ rương a có vì mình là scrap mark vì nâng vì chỉ tràn đòn từ màu rương cấp vì mình là mùi đi rư pi đi đối chứ này rơ chôn rông cửa để ban a có nâng a mình ban tới đó chứ ân con có rư chứ ân tùm rô chứ ân cả có ba lần đi bạn. So, do I understand correctly that whether you would be able to see it from the cranium would depend on the severity of which the person's throat or head was cut? Is that correct? ការដែលវិភាគទៅរកឃើញអាកកនេះដោយសារមានតែឆ្អឹងជន់រងគ្រោះមួយចំនួនតូចទេដោយសារដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគាត់អាកកនឹងស្ទើរតែដាច់ចេញពីគ្នាបានមុតដល់ឆ្អឹងកងកកឬមួយឆ្អឹងទម្រោលលាក្បាលនឹងដូច្នេះការឲ្យយើងវិភាគគ្រប់សាកសពទាំង 6,000 នឹងសុទ្ធតែអាកកមិនអាចទេបាទមានតែចំនួនមួយចំនួនតូចដែលគេអាទៅប្រហែលជាអាជ្រុលរហូតដល់ស្ទើរដាច់បាទI thank you for clarifying that. Now I want to come back to one of the items that council asked you about extensively, that's number 8 on your list, markings trauma, which is that there was 1,686 marks of shooting with bullets and injury by cleaning rod of rifles. And if we could show on the screen slide 21, your honors, this also comes as a photograph that comes from E3-10-647. And you'll find that on the first page, the bottom right, a photograph titled Evidence of Killing by Cleaning Rod. If we could show that on the screen. My first question to you is, you have grouped together in item number 8, skulls that showed either shooting with bullets or use of cleaning rods. Is this an example of a skull that was injured in your assessment by the cleaning rod of a rifle? ធុកកណងកំភ្លើងនេះមិនបណ្ដាលឲ្យស្លាប់ភ្លាមភ្លាមទេវាបណ្ដាលឲ្យក្បាលយើងនឹងរងរបួសជាទម្ងន់ដូច្នេះបើយើងមិនបង្ហាញប្រៀបធៀបបែបនេះទេបង្ហាញផុសតាងជាក់ស្ដែងនេះទេអ្នកដែលគ្មានជំនាញគាត់មិនជឿទេដូច្នេះយើងបានយើងធ្វើបែបនេះបង្ហាញថានេះពិតជាបុកទម្លុះនឹងដែកទំនងកំភ្លើងពេលដែលគេធ្វើទរណកម្មនៅពេលណាមួយរហូតដល់ពេលដែលគាត់ស្លាប់ឈឺរហូតដល់គាត់ស្លាប់ឬមួយគេវាយនៅក្នុងអត្តធិជនរងគ្រោះនីមួយៗពុំមែនគ្រាន់តែបុកទម្លុះនឹងដែកកណ្ដុងកំភ្លើងនេះស្លាប់ទេមានស្លាកស្នាមផ្សេងទៀតនេះគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍មួយដែលលើកមកពន្យល់សម្រាប់អ្នកមិនមែនជំនាញថាស្លាកស្នាមបុកនឹងកណ្ដុងកំភ្លើងវាមានរឿងបែបនេះYeah.
In your chart, Mr. Expert, you have a total of 1,686 marks of shooting with bullets or damage from the cleaning rod of rifles. Are you able to tell us how many of the 1,686 marks were from bullets and how many were from cleaning rods? ចេញពីគ្នាបានទេមានអត្តធិធិតខ្លះបាញ់ពីម្ខាងធ្លុះទៅម្ខាងអញ្ចឹងយើងរាប់ពីរដោយសារមូលហេតុដែរបានថាស្លាកស្នាមពោះកាលណាលលាក្បាលមួយបាញ់ពីម្ខាងធ្លាក់ទៅម្ខាងយើងដឹងថាគ្របតែមួយគ្រប់មែនប៉ុន្តែយើងត្រូវរាប់ពីរព្រោះវាមានស្លាកស្នាមនៅលលាក្បាលនឹងពីរហើយសំណួរលោកថាតើយើងអាចបែងចែកស្លាកស្នាមដែលបុកដោយកណ្ដុងកំភ្លើងហើយនឹងសម្លាប់បុកដោយសារដៃធុកកណ្ដុងកំភ្លើងនឹងគ្របកំភ្លើងចេញពីគ្នាបានទេ
Okay, the next photograph from the same exhibit that I wanted to show and ask you about is the photograph titled Hand Tied with Wire. And if we can show this on the screen, it's slide 22. My first question to you, the wires that are shown in the top photo, are these examples that your team made to show display what was done to these victims, or were these actual wires that you found and that were recovered at the China site? បាទសម្រាប់រូបថតនេះខ្សែចំណងដៃនេះយីជាខ្សែពិតប្រកបលើកលែងតែខ្សែមួយដែលដាក់ដៃក្រុមការងារស្រាវជ្រាវចងខ្សែថ្មី ដោយនៅរូបខាងក្រោមនេះយើងឃើញថាមានខ្សែជាប់នឹងឆ្អឹងជនរងគ្រោះដូច្នេះមានខ្សែចំនួនច្រើនដែលយើងមិនបានយកចេញពីឆ្អឹងជនរងគ្រោះនោះយើងទុកជាភស្តុតាងសម្រាប់អ្នកជំនាន់ក្រោយមើលបាទដូច្នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឡើងវិញមានតែខ្សែមួយគត់ដែលចងដៃរបស់ក្រុមការងារអភិរក្សនឹងជាឧទាហរណ៍ថាគេចងរបៀបនេះ ព្រោះខ្សែចំណងដែលយើងរកឃើញនៅសល់ច្រើនដូចមាននៅក្នុងបញ្ជីយើងមានខ្សែចំណងមុខមានខ្សែចំណងដៃបាទ And if we could go back to that photo on the screen, the photo that's on the bottom left side that looks to be a photo from the graves. Where did you obtain that photograph from? បាទរូបថតនេះខ្ញុំបានពីមជ្ឈមណ្ឌលជើងឯកដែលគាត់កូពីរូបថតចេញពីបណ្ណាសាគុកទួលស្លែង ដែលគេថតនៅជន់រងគ្រោះដែលគេបាមកគេឃើញមានខ្សែនៅជាប់នឹងឆ្អឹងរងគ្រោះហើយបាទគេថតបាទនេះជារូបថតពិតប្រាកដដែលថតចេញពីមជ្ឈមណ្ឌលជើងឯកបាទ
The next photo I wanted to ask you about on the same exhibit, and this is something that President asked you about yesterday. It's a photograph on the first page of B3 10647. It's titled, my apologies, the second page, Evidence of Ear Cutting. If you can show this on the screen, it's slide number 23. Now, yesterday when you were asked about this by the President, you indicated that in some cases there was a mark left on the cranium from which you concluded that this person's ear had been cut. Is that in the middle photograph on the bottom? Is that an example of what you were talking about? និយាយនឹងឬខិតមានការកាត់ទៅជាអាជានោះបាទនេះពេលប្រកាសហើយជនរងគ្រោះដែលមានលេខ403 51នឹងគឺត្រូវបានគេកាប់បើយើងពិនិត្យមើលទៅផ្នែកខាងក្រោមនៃស្នាមកាប់មួយទៀតយើងឃើញមានស្នាមកំបិតមួយដែលឆោតពីក្រោមនឹងវាមិនជ្រើទេអាចជាការអាមុនឬក៏កាប់ Mr. President, I have some questions now for Frank Chan. The civil party has indicated that we can use all the time. I can continue today, or I can use the first 10 minutes or so when we resume at your discretion. Mr. Witness, I want to ask you a few questions related to Krang Ta Chan. The council today asked you cited the DC CAM report that in the original exhumation there had been 10,000 victims at Krang Ta Chan. We also heard testimony from a witness here, Kyle Chandera, and reference E3 ','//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 
and said, I quote, 8 pits, 10,045 persons from the actual count of skulls, but there were many other pits which had not yet been dug up. And my question is, were you able to speak to any of the people who had been commune chiefs at that time and who were involved in the exhumation that took place after January 1979? But ខ្ញុំ ទី 1 ខ្ញុំ សូម ឆ្លើយ នឹង ទូ លេខ បើ យើង យក តាម គាត់ ខ្ញុំ គិត ថា វា អត់ មាន ស្អី ជា ផោះ តាំង នៅ ពេល ដែល គេ គោះ នឹង ទាំង រូប គាត់ បើ សិន ជា គាត់ បាន គោះ មែន ទាំង រូប គាត់ ទាំង អ្នក ដតី ដែល កំពុង គោះ នឹង គាត់ មិន បាន រាប់ ចំនួន សាក់សព ទេ បាទ គាត់ ក្រិត
ែរោរបស់ដែលគាត់ត្រូវការតែប៉ុណ្ណោះហើយចំនួនច្រើនដែលគាត់លើកឡើងថា8រណ្ដៅនឹងខ្ញុំមិនដឹងថាគាត់រាប់របៀបម៉េចទេហើយស្លាកស្នាមដែលសប្ដថ្ងៃនៅរោងបន1គ្របលើរណ្ដៅ3ដូច្នេះការដែលគាត់លើក8រណ្ដៅខាងខ្ញុំរកឃើញជាង11នឹងគឺយើងមិនបានរាប់ទៅលើរណ្ដៅនៅខាងក្រៅនៅទួលដែលគេកប់ម្នាក់2នាក់3នាក់នៅខាងក្រៅតាមវាស្រែហើយរណ្ដៅវែង1ជាចង្អូរលានឋានរបស់កងទ័ពគាត់ក៏មិនបានរាប់ចូលដែរហើយសម្រាប់ចំនួនដែលគាត់លើកឡើងនឹងគាត់បានលើកឡើងតែអ្វីដែលគាត់ឮតាមគេខ្ញុំក៏បានសួរមនុស្សដល់8នាក់នៅទីនោះដែលធ្លាប់បាននៅទីតាំងនឹងផ្ទាល់ជាពិសេសលោកតានំរិនដែលគាត់ជាមេឃុំសប្ដថ្ងៃហើយក៏គាត់នៅតាំងពីសម័យនឹងដែរគាត់ថាពេលនោះគ្មានអ្នកណាទេគ្រប់គ្រងអីទេហើយមិនបានថែសារដោយសារវាធំក្លិនអីទៅមានសត្វឆ្កែអីវាអូសលណិតលណៃជាពិសេសគោក្រោយរយៈពេល2ឆ្នាំក្រោយដែលវាស្ងួតនោះគោវាស៊ីដូច្នេះចំនួននោះខ្ញុំមិនដឹងថាគាត់រាប់ដោយវិធីណាទេតាមរូបថតលោកមេធាវីបង្ហាញនេះយើងឃើញថាចំនួនឆ្អឹងវានៅច្រើននៅពេលដែលគេដាក់នៅក្នុងកូនខ្ទមមួយនឹងហើយសំដៅលើសំណួរលោកមេធាវីថាតើខ្ញុំបានទៅសួរលោកតានឹងទេខ្ញុំអត់បានទៅសួរទេដោយសារខ្ញុំរកគាត់អត់ឃើញខ្ញុំរកឃើញអ្នកផ្សេងដែលបានជួបនោះហើយខ្ញុំសូមជម្រាបលោកមេធាវីការសួរនេះពិបាកណាស់ពិបាកនឹងរកគាត់ណាស់ដោយសារគាត់លាក់មុខគាត់មិនចង់ផ្ដល់សក្ខីកម្មជូនយើងទេហើយកាលណាដែលយើងសួរគាត់យើងបានទៅនិយាយលេងចំណាយពេលច្រើនទៅបានធ្លាក់រឿងបានយើងអាចសួរបានណាYou referred to a military barrack. Look, nijay ampi lien than kong tob muay kanlai. What you meant by military barrack? Ta lok ai pin chun tolaka ban te. Lok chong nijay tha mai nijay pi lien than kong tob ni. Tam ruk thot dae ai dam chich phuen kot choh teu knong chnam 1980 tosavat 80 nung kot ban khoeng lien than muay dae neu bndoy sap thngai ke tveu kot គាត់លោកស្នាក់នៅមួយហើយបណ្ដោយប្រហែលជា7-8ម៉ែត្រគាត់ឯដាំជួយភឿនគាត់នៅរស់រាល់ថ្ងៃនឹងគឺជាសាក់សៃមួយដែលគាត់បានឃើញផ្ទាល់គេវាយមនុស្សទម្លាក់ទៅក្នុងលេនឋានឬមួយចង្អូដែលគេរត់តបគេរត់ហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងហៅភាសាបច្ចេកទេសកងតបតាមម៉េចខ្ញុំហៅថាលេនឋានគេជីកវែងអញ្ចឹងទៅគេសម្រាប់រត់បាញ់គ្នាដូច្នេះគេវាយមនុស្សទម្លាក់ទៅលើនោះនេះដែលសាក់សៃបានឃើញសប្ដថ្ងៃគាត់ធ្វើការនៅក្រសួងវប្បធម៌បាទហើយគាត់បានឃើញគុកក្រំដីនោះមិនទាន់លលុបបាត់ដែរFor the record, in the same OCIJ interview of this witness, he goes on to say that there was an initial count when the bodies were exhumed in 79, and then says that there was some additional diggings by families in 1981 and 1982. And then he says when the stupa was built, I counted again, and found that 10,011. Do you know when it was that the bones...Placed into a stupa in Prayagchan. What year based on the research you conducted? Tam ka srao chrue bos lok no. Khnyom ot ban sua rueng ka song sdop no te bo sen chi khnyom talap mo rueng mun bantich bo jeung mue pi tu lech chumnuon chang dae lok metvi lok banghaing nung.ឃើញថាចំនួននោះมันអាចដល់រាប់10,000នឹងទេហើយបើតាមអ្វីដែលខ្ញុំបានសាកសួរគាត់ជាបឋមខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយជាក់ស្ដែងមុនពេលខ្ញុំអភិរក្សឬធ្វើកសលវិច័យនេះ
គាត់ប្រាប់ខ្ញុំមានឆ្អឹងលលានៅសល់តែ700ទេគេលើកពីស្ដូបឈើឡើងមកដល់ដាក់នៅក្នុងណែស្ដូបថ្មហ្នឹងប៉ុន្តែពេលដែលខ្ញុំធ្វើកសលវិច័យទៅវាឃើញជាង1000ហើយនេះឯងបានបណ្ដាលឲ្យធ្វើការធ្វើកសលវិច័យនៅក្រាំងតច័ន្ទអូសបន្លាយពេលហើយកម្រងថាវិការដាច់ពាក់កណ្ដាលផ្លូវដូច្នេះបានវាយឺតយ៉ាវហើយរឿងការនិយាយចេះតែនិយាយបានហើយបើសិនជាគ្មានភស្តុតាងខ្ញុំមិនអាចជូនព័ត៌មានអីផ្សេងខ្ញុំសម្ភាសច្រើនទូលេខក៏មានច្រើនប៉ុន្តែយើងមិនយកជាផ្លូវការបានសូមអរគុណខ្ញុំមិនអាចផ្ដល់ព័ត៌មាននេះបានទេដោយសារទូលេខមិនអាចយកជាផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្របានឬមួយជាផ្នែកប្រវត្តិសាស្ត្របានបាទWith your leave, Mr. President, I'd like to show a photograph. And if we can display this, on the screen as well, it's slide number 25. Do you recognize the wooden structure that's shown in this photograph, Mr. Witness? ខ្ញុំមិនបានស្គាល់រោងនេះទេពេលដែលខ្ញុំទៅធ្វើការអភិរក្សរោងនេះត្រូវបានខ្ទេចខ្ទាំរួចទៅហើយមាននៅសល់រោងតូចនៅសល់សសរ 3-4 ហើយរោងនេះខ្ញុំបានត្រឹមឃើញដោយលោកដែរឃើញត្រឹមតាមរយៈរូបថតហើយរូបថតនេះមិនបញ្ជាក់ពីរោងដែលនៅសល់ជើងសសរសប្តាហ៍ថ្ងៃនឹងទេAnd we talked extensively about because the bones weren't properly sealed, there were significant losses on the 30-year gap between when they were exhumed and when you were able to review them. Were you able to determine whether the same problem took place at Prang Chan, where the bones were never put into a sealed stupa equivalent to what exists at Chang Hek?មកដាក់នៅក្នុងស្ដូបនឹងដូចជាឆ្អឹងដែលគេដាក់នៅក្នុងស្ដូបជើងឯងអញ្ចឹងមេតាវីក៏ខ្ញុំសូមទទួលទៅនឹងសំណួរនេះព្រោះថាមិនត្រឹមត្រូវទេតែទៅនឹងបង្ហាញនៅក្នុងជាដីខ្ទមជ្រើដែលឥឡូវនេះយើងមានសពស្ដូបធ្វើអំពីថ្មអញ្ចឹងការសួរសំណួរបែបនេះមិនត្រឹមត្រូវទេសាប្រេញ្ញារងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសួរតាមរបៀបផ្សេងវិញតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់លោកអ្នកជំនាញ The bones at Krang Tachan were stored in an open wooden a hut like shown in this photo here. មកដាក់នៅក្នុងខ្ទមឈើនៅរយៈពេលណាដែរ The bones were removed to a more secure location. លោកដឹងថាគេយកឆ្អឹងចេញពីខ្ទមឈើនឹងយកទៅដាក់នៅក្នុងស្ទូបនឹងនៅក្នុងឆ្នាំណាដែរដោយសារខ្ញុំបានរៀបរាប់នៅក្នុងនោះហើយដោយសារខ្ញុំធ្វើច្រើនកន្លែងដែលនេះរឿងឆ្នាំខ្ញុំបានសរសេរនៅក្នុងរបាយការណ៍របស់ខ្ញុំប៉ុន្តែខ្ញុំសូមលើកប្រវត្តិអ្វីដែលខ្ញុំស្រាវជ្រាវនៅពេលដែលមុនធ្វើការអភិរក្សឆ្អឹងជនរងគ្រោះនៅក្រាំងតច័ននេះត្រូវបានទុកចោលយូរជាងឆ្អឹងនៅមជ្ឈមណ្ឌលបល្ល័ង្កពិសេសជើងឯកទៅទៀតដោយសារពុំទាន់មានអ្នកណាយល់ច្បាស់ហើយវាគ្មានទេសចរទៅមើលចេញចូលញឹកញាប់ហើយអ្នកស្រាវជ្រាវនឹងក៏មានការលំបាកចូលទៅកាន់ទីនោះយើងដឹងហើយថារហូតដល់ឆ្នាំ1998ទើបមានសន្តិសុខនៅក្បែរជើងភ្នំនឹងដូច្នេះការដែលឆ្អឹងនៅទីក្រាំងតច័ននេះមានការទុកចោលយូរលហូតដល់ទៅលើកបើខ្ញុំចាំមិនច្បាស់ទេស្ដូបនេះ
ជាស្ដូបទី3ហើយតាមការបញ្ជាក់របស់តាតាការស្ដូបដាក់លើកទី1នោះដាក់សឹងតែកំពស់តែប្រមាណទឹកពីដីទេនៅពេលនោះគេប្រមូលមិនបានអស់ទេបាទនេះជាចម្លើយរបស់ខ្ញុំដូចមិនបានយកចិត្តទុកដាក់ខ្ពស់ជាងនៅជើងឯទេមើលមូលហេតុបានខ្ញុំដឹងរឿងនេះច្បាស់ដោយសារតែលោកប្រធានទីវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈរាជធានីភ្នំពេញគាត់មានបញ្ជីសៀវភៅនឹងគាត់មានឪពុកម្ដាយជីតាគាត់ស្លាប់នៅទីនោះគាត់បានព្យាយាមទៅសែនព្រេងជារៀងរាល់ឆ្នាំឧទ្ទិសកុសលដល់សាច់ញាតិរបស់គាត់ហើយគាត់និយាយថាមុនឆ្នាំ1996ទីនោះស្ទើរតែគ្មានមនុស្សទៅគឺគេខ្លាចគេមិនបានទៅទេភាគច្រើនទៅចូលត្រឹមតែវត្តអង្រុនតែប៉ុណ្ណោះជាទីតាំងឃុំឃាំងមួយកន្លែងតែប៉ុណ្ណោះហើយនៅគុកក្រាំងតាច័ន្ទនៅពេលនោះជាទីកន្លែងអហោឋានមនុស្សស្ទើរតែមិនគ្មានទៅទេបាទដូច្នេះហើយបានឆ្អឹងនៅទីនោះបាត់បង់ច្រើនIt's been a long day. If I may ask you one more question before we finish. លោកបានឆ្លើយពេញមួយថ្ងៃហើយសូមសួរតែមួយសំណួរទេទេមុននឹងបញ្ចប់ Your findings regarding the markings evidence of trauma with respect to the skulls ស្នាមប្រេះស្រាំលើក្បាលនៅឯក្រាំងតាច័ន I'm looking at the translation of your report លោកនេះតាមការបកប្រែរបាយការណ៍របស់លោកពពក10ជាភាសាអង់គ្លេស and I think it corresponds to អាចនិយាយឃើញថាវាក៏ស៊ីចង្វាក់គ្នាទៅនឹងពពកខ្មែរគឺ0355903 section titled analysis of the markings ការវិភាគស្លាកស្នាម similar to what you found with Cheng Ek ស្រដៀងគ្នាទៅនឹងអ្វីដែលលោកបានរកឃើញនៅជើងឯកដែរលោកអ្នកជំនាញនេះគឺជាទម្រង់ទូទៅហើយនៃផ្អតាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការប្រេះស្រាំដែលលោករកឃើញមាន2623ស្លាកស្នាមដោយសារដំបងឬគល់ឫស្សីហើយទម្រង់ទី2នៃស្នាមប្រេះស្រាំគឺលេខ3មានចំនួន1933ស្លាកស្នាមដែលវាយនឹងដែករាងមូលឬក៏ថាផ្លូវរទេះអង្កត់ផ្ចិតតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេដែលថាផ្ទាំងដែលលោករកឃើញស្លាកស្នាមនេះគឺជាទម្រង់នៃការស្លាកស្នាមនៅលើលលាក្បាលនៅឯក្រាស់បច្ច័ននឹងគឺវាយក៏ដូចគ្នាសម្រាប់គ្នាទៅនឹងអ្វីដែលលោកឃើញនៅជើងឯដែរនេះពាក់ព័ន្ធទៅនឹងស្លាកស្នាមនៅលើលលាក្បាលនេះអញ្ចឹងឬយ៉ាងណាបាទនេះជាសំណួរគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ដែលក្រុមអ្នកស្រាវជ្រាវទាំងជាតិទាំងអន្តរជាតិចាប់អារម្មណ៍យ៉ាងខ្លាំងដោយសារទម្រង់នេះយើងយកទម្រង់ស្តង់ដាតែមួយឬក្លោនតារាងប៉ុន្តែផុសតាងជាក់ស្ដែងក៏ដូចគ្នាដែរយើងឆ្ងល់ដែរមុនដំបូងស្រាប់តែយើងធ្វើនៅវត្តប្រាសាទបដីការសម្លាប់ភ័យច្រើនវាអត់នឹងណែគល់សីស្រាប់តែវាផ្លាស់ប្ដូរទៅឧបករណ៍មួយផ្សេងតែគុកធំធំហាក់បីដូចជាប្រើឧបករណ៍ដូចគ្នានេះជារឿងចម្លែកមួយប្រហែលជាវិធីសាស្ត្រនៃការធ្វើទរណកម្មឬការសម្លាប់នៅទីនោះយកពីខាងណាច្រឡងពីខាងណាខ្ញុំអត់ដឹងដែរតែហាក់បីដូចស្រដៀងគ្នាខ្លាំងណាស់ប្រហែលជាមេតូតនៃការសម្លាប់មនុស្សនៅសម័យនោះមានការបញ្ជាយកស៊ីស្តែមតែមួយយកមកអនុវត្តកន្លងមកយើងបានពិចារណាដែរតើមេតូតសម្លាប់មនុស្សគេច្រឡងពីក្រាំងតាច័ន្ទឬចម្លងពីកំពង់ស្ពឺឬមួយចម្លងចេញពីជើងឯកឬមួយយ៉ាងណាប៉ុន្តែចម្លើយយើងពុំទាន់បានស្រាវជ្រាវឃើញនៅឡើយទេបាទអូខេ thank you Mr. Witness thank you Mr. President បាទអរគុណសម្ដានការនៅថ្ងៃនៅសម្ដានការស្ដាប់សកម្មស័យអ្នកជំនាញវឿនមុធីនៅថ្ងៃនេះមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេតែដល់ពេលធ្វើសម្រាប់ហើយនោះអង្គមេប្រកាសផ្អាកគ្នាត្រូវផ្អាកសម្ដានការស្ដាប់អ្នកជំនាញត្រឹមនេះសិនហើយសម្ដានការស្ដាប់អ្នកជំនាញ
Vuthy និង លើក ទៅ បន្ត ធ្វើ នៅ ថ្ងៃ ណា មួយ ក្នុង សប្តាហ៍ ទី 2 នៃ ខែ មករា ឆ្នាំ 2017 ឯ ពេល វេលា ជាក់ លាក់ អង្គ ជម្រះ នឹង ជម្រាប ជូន ភាគី និង អ្នក ជំនាញ នៅ ពេល សំប្រប ចាប់ ខាង មុខ នេះ ហើយ អង្គ ជម្រះ ផ្អាក គឺ ដំណើរ ការ សកម្មការ សម្រាប់ ថ្ងៃ នេះ ត្រឹម នេះ ឯ សកម្មការ លើក ទៅ បន្ត ធ្វើ នៅ ថ្ងៃ ស្អែក ថ្ងៃ ពុធ ទី 15 ខែ ធ្នូ ឆ្នាំ 2016 ចាប់ ដើម ពី ម៉ោង 9 ព្រឹក ហើយតាមនការនៅថ្ងៃស្អែកនេះអង្គជំរះនឹងធ្វើតាមនការបន្តស្ដាប់ប្រតិកម្មសាក់សីពី TT WU 942 រយចិត្តមួយតាមរយៈប្រព័ន្ធទូរទស្សន៍ពីខេត្តឧត្តរមានជ័យហើយនឹងមានសាក់សីបំរុងពី TT WU 1042សូមពីគីជ្រាបនឹងអញ្ជើញចូលរួមតាមពេលវេលាបានកំណត់នេះអង្គជំរះអរគុណលោកអ្នកជំនាញវឿនវុធីសាក់សំណការស្ដាប់ប្រតិកម្មលោកក្នុងឋានៈជាអ្នកជំនាញនៅមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេអង្គជំរះនឹងកោះអញ្ជើញលោកអ្នកជំនាញឲ្យមកបន្តប្រតិកម្
2017 ទៀតហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលការរួមជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពគំភាសាទីនិងអ្នកជំនាញក្នុងការជួយអ្នកជំនាញវិលត្រឡប់ទៅកាន់ដំណើរការរបស់គាត់វិញចុះហើយប្រកបឲ្យអនុរិយមន្ត្រីគុំខាំងនាំខ្លួនជិតយកចោតទាំងពីររូបលោកនុនជានិងលោកខៀវសំផនត្រឡប់ទៅកាន់មន្ត្រីគុំខាំងនៃអវតកវិញចុះហើយប្រកបឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រឡប់ជុំសម្ដនការទៅថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនមក9ព្រឹកសម្រាប់ចុះ